Þú er svona annar æfingadagur í ferðinni, hvernig standið á hópnum? Standið er bara fínt, það er svolítið einstaklingsbundið hversu langtar eru komnar á undirbúinnstímbilinu, svolítið misjast aðeins formið ef við verðum alveg hreinskilinn, en í flestum tilfellum er eðlileg skýring á því. Það eru allar heilar nema Fanndís. Fanndís er aðeins að kljást áfram við nára svæðið, sama og kom fyrir leikinu móti tjekkum síðasta haust. Þannig að við erum að skoða hana bara núna, þetta lítur út fyrir að sé ekkert alvarlegt, en þetta er orðið þrálátt fyrir hana, þetta sé alltaf að koma upp annars lagið, en fyrir utan það er bara góðu gustur í þessu og leikmenn tilbúinir í að takast á við leikinu á morgun. Eins og alveg manga eru fyllt af svona nýlegum þannig séð. Þetta er allt annað verkefni núna, Algarve Cup, fjóri leikir gegn frábærum liðum. Hvernig svona leggst þetta í þig? Þetta leggst bara mjög vel í mig. Þetta er, eins og þú segir, stór verkefni og góði leikir sem við erum að fá. Og leikmenn er að fara að spila við sína margi hverjir, við sína sterkustu andstæðinga nokkuð tíman. Og það er bara holt. Leikmenn verða betri á því og við erum tilbúin til þess að takast á við það verkefni. En það er svona, eins og ég sagði fyrir mótið, við horfum ekki beint í það að vera elt einhver úrslit. Við munum auðvitað að fara í alla leiki til þess að reyna að fá úrslit, en við einblinnum fyrst og síðast á að bæta liðið og einstaklingana innan liðsins. Og fyrir okkur er það þannig að ef við náum í sigur eða stig hérna, þá er það frábært fyrir okkur en slæmt fyrir andstæðingin, því að við erum eins og sem underdog í þessum riðli, við eigum að vera langslakasta liðið í riðlinum fyrirfram og það hentar okkur oft vel að vera í þessum undir hunda gír og við ætlum bara að reyna að nýta okkur það í svona gott hugafarinn í verkefni. Sara Björk var ekki með á La Manga, er með núna. Hversu mikilvægt er það fyrir svona sérstaklega ungu leikmennina? Það er mjög mikilvægt. Alveg sama í rauninni hvort það sé þessi stað á hópnum, ungt og svona óreindar liði eða bara okkar sterkasta lið. Hún er lykilleikmaður í liðinu, hún er leiðtogi innan vallar sem utan og fögnum því að Sara sé heil heilsu og í toppstandi. Þessar yngri munu njóta góðs af því að vera í kringu Söru því hún er mikill atvinnumaður í öllu sem hún gerir og smitar út frá sér þessu sigur hugafari sem hún hefur og það hjálpar okkar yngri leikmönnum til þess að vera betri. Fyrsti leikur á morgun gegn Dönum, öðru sæti á EM, hverju býstu svona við? Já, ég býst við hörkuleik, það er eins og segir silfurliði frá EM og litla breytingar orðið á þeirra liði en það hefur verið þjálfara breyting og það er svona áhugaverð breyting, góðu þjálfari sem tók við og af öðrum góðum, en ég býst við að við verðum bara að slást við lið sem er mjög gott í fótbolta með eitt besta sóknarmann í heimi og svo sendir þeirra líka frábær, þannig að við fáum verðut verkefni og verðum gaman að sjá bara hvernig við náum að kljást við þær á þessum tímapunkti. Það er spáð háaða roki og rigningu, þannig að þetta verður svona eins og spila í Vestmannu. Það verður gaman að takast af það.